بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kabi nakawa' natu' in history sin munapik. Amu ini nakawa' natu' kabi in إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. In munapik manusiya' duun kabatukan sa Muslim, di' kabatukan sa kapir. Muslim, malaingkan laung sin Allah mas masahul pa sa kapir. Ya. Pasal in Qur'an sa Suratul Baqarah, biyahin niya in manusiya' sa babaw sin dunya sa tungka bahin. Mu'min, kapir, munapik. Ya. Yan in klasihan sin manusiya' ha babaw sin dunya. Mu'min, kafir, munapik. Ya. Bali, kailangan sa Muslim in mas jagahan niya in pag-agama niya, dayn sa pagjaga niya sa pagkaun. Balikan ku, ha. Kailangan sa mu'min Muslim, ilabi niya in pag-ayuput niya sa pag-agama niya, dayn sa pag-ayuput niya sa pagkaun niya. Yan in mu'min. Pasal in kitaniyu, apabila kitaniyu lumawag sa pagkaun, na di' kitaniyu mabaya' kumaun sa kiyalamuran sin malumi. In bugas kiyalamuran batu, igun natu' in batu. In sayul kiyalamuran sin malumi, na ibugit natu', di' natu' kaunun. Mayta' yadtu di' natu' kaunun? Pag-ayad natu' sa baran natu'. Sa di' siya magsakit. Kaya, in pag-ayuput mu sa agama mas dayn sa pag-ayuput mu sa pagkaun mu. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad sa kani Abdullah bin Umar, tigin, دينك لحمك ودمك. دينك لحمك ودمك. خذ إلى من استقام، ولا تأخذ عن الذين مالوا. Laung sin Rasulullah sa kani Abdullah bin Umar, in agama, amuna yan in dugu' mu iban sapu mu, hati niya unud mu. Amuna yan in unud sin baran mu iban dugu' sin baran mu agama. Kaya, sawpama aturun natu' Haji Mursid, in manusiya' way dugu' niya iban way unud niya, biya' diin maytabu kaniya? Patay. Miyatay in manusiya' way dugu' iban wayruun unud. Kaya, bali apabila palaumun natu', in manusiya' way agama niya, miyatay. Miyatay. أموات غير أحياء laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusiya' wayruun agama niya, biya' da isab manusiya' way unud niya, kalansay. Iban way pa dugu'. Unu in pangatud mu sa manusiya' way pa unud, way dugu'? Sobra pa sa lutaw. Mabuhi' manusiya' way dugu'. دينك لحمك ودمك. Laung sin Rasulullah sallam kani Abdullah. Agama mu, amuna yan in dugu' mu iban unud mu. Ya. Ayari laung sin Rasulullah, kawaa in agama mu sa manusiya' mabuntul. In meaning niya maingat mabuntul. In meaning niya, awn maingat scammer. Apabila nakabayta' sin Nabi Muhammad, in kawaun mu in agama sa mabuntul. In meaning niya, awn nagdara ha agama, bukun mabuntul. Amu in meaning niya. Kaya, halli' laung sin Rasulullah, makawa' mu in agama mu sa bingkuk katau. ولا تأخذها عن الذين مالوا. Malu siya bingkuk. Ya. Hangkan na, in pag-agama natu', balikan ku. Mas priority natu' in dayun niya, dayn sa paglawag natu' sa napaka. Ya. Mayta' yadtu? In napaka para sa baran. Ya, para sa baran. In agama para sa nyawa. Spiritual laung niya, para sa nyawa. In baran mu apabila magsakit, in sakit niya ha dunya. Tumtuma niyu, ha? In baran magsakit ha dunya. Malaingkan awn parmasi, akabi-kabiyan sa ubat niya. Tumtuma niyu, ha? Apabila in magsakit nyawa mu, duun tumag na in bisa niya. Apabila ihatud na kaw pa pakuburan. Apabila putusun na kaw, kay ihatud na kaw pa pakuburan, tumukad na in bisa sin sakit sin nyawa mu. In question, awn parmasi duun sa lawm sin pakuburan na kabiyan mu? Awn ubat? Awn ubat kabiyan mu? Wala'. Amuna yan in meaning, mas priority mu dumayaw in agama mu kaysa life mu sa dunya. In mu'min, mas priority niya dumayaw in pag-agama niya dayn sa dumayaw in pagdunya niya. Sari na, tagili di pag-agama, ya importante mataud sin. Ha? Munapik ka. Allahu Akbar. Okay, ha, hagi purjida. Tumtuma niyu, ha. Kaya, balikan ku. In mu'min, mas priority niya dumayaw in pag-agama niya dayn sa dumayaw in dunya niya. Ya. Mas priority niya. Yadtu in mu'min. Hati Nabi di pangilaan sa mu'min. Okay. Bali. Yari kitaniyu sa ayat sa Suratun Nisa 140. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Sabunnal tuud laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ini turun sin Allah ha kitab, ha Qur'an, in katan kailangan niyu. Kailangan. Wala' nakaguwa' sa Qur'an in katan pangangailangan natu' sa babaw sin dunya. Yan katan ha lawm sin Qur'an. Malaingkan in Qur'an yan, tumtuma niyu tuud. Unum kasulag in purpose, mayta' ini para sin Allah bari pa dunya. Unum. Amu laung niya maqasidul Qur'an. Pamamabasa niyu sa usul, maqasidul Qur'an. In kahanda' mayta' ini turun sin Allah in Qur'an mari pa dunya. Ini turun. Pasal sin unum kasulag. Number one, supaya sumawa in panghati natu' pa napapanjari katu'. Yan in number one purpose. Supaya sumawa muntul in panghati natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, yan na. Hangkan na. Bukun tuud marayaw in Qur'an, subay basahun sa patay. Ubus in pagbasa sa patay, way pa hurup niya. Di' kaingatan in hurup niya. In karungugan mu hadja, sirit niya. Qur'an, ini turun sin Allah mari katu'taniyu, supaya natu' kakilahan siya sa masawa a pagkila. Ya, hangkan na, in Fatiha in beginning, Alhamdulillah. Biya' sa lecture ku kaniyu, mayta' yan, iniuna sin Allah in Alhamdulillah. In tiyap-tiyap Alhamdulillah, manusiya' mamung sa Alhamdulillah, awn nakawa' niya a karayawan. Nakakawa' sa kabayaan niya, laung niya, "Alhamdulillah." Ha? Mayta' siyabbut mu in alhamdulillah, unu in nakawa' mu yan ha karayawan, in question. Unu in nakawa' mu yan? Unu in dihil sin Allah kaymu yan, mayta' nag-alhamdulillah kaw? Okay, okay, ah. Okay, ah. Bali, medyo abrihan natu' tiyu'-tiyu' in dihil sin Allah kātu'niyu. Hangkan na, tiyap-tiyap kitaniyu magsambahayang in opening, alhamdulillah. Unu yan? Tungka sulag. Tungka sulag. Hangkan na yan, alhamdulillah, ya Allah. Mayta' yadtu, number one. Hinang kaniya manusiya'. Kaya kaniya hinangun ungguy. Kaya kaniya hinangun patu'. Kaya kaniya hinangun kanding. Malaingkan hinang kaniya manusiya' baraakal. Malaingkan titindug niya, maingat magpi-bright, maingat magsulat. In kanding maingat magsulat. In kanding, awn ba iskulan sin kanding? Alhamdulillah. Mayta', hinang ka sin Allah manusiya'. Allahu Akbar. Tu, sabab pa mag-alhamdulillah kitaniyu, mag-alhamdulillah kitaniyu ha pagsambahayang. Way pa kaw ha dunya, ini-prepare na sin Allah in katan kailangan mu sa dunya. Wala' pa kaw nakaguwa' sa dunya. Yaun na in tubig, yaun na in hangin, yaun na in tsuga, yaun na in durian, yaun na in katan prutas, yaun na in kaunun, yaun na in isda'. Para kanyu yan, para kaymu manusiya'. Awn ba kabakan natu' maglawag sa isda' duun sa dagat ha unggoy? May naghinang unggoy in, naghinang bangkay manga unggoy yaun ka magkawa' sa isda'. Wala'. In kabakan natu' duun sa dagat yaun magkawa' sa isda' manusiya'. Mayta' yadtu, piyapangyari ini isda' para kaymu. Makakawa' sa lapu-lapu, isda' batu, sabawan, aw hulasan. Allahu Akbar. Siyu yan? Siyu na ba pangyari yaun? Di' makaubus. Ayaw kamu magkakat sa laung sin amu ini department sin isda' yaun laung niya. Kundungan pa dagat yaun, kanaubus na in isda'. Ha? Maubus ini. Allahu Akbar. Di' maubus yaun. Pila tahun na, nagsambi-sambi na in manga mayaman di kātu'niyu para sa isda'. Kapal ini pagkawa' niya. Yaun da man isda' mataud. Allahu Akbar. Lupa, hinang sin Allah kaymu. Laung sin Allah sa lupa, ayaw magtugas ha. Sarang-sarangi kalunuk mu. Mayta', umi ka matugas kunu' di' makapatindug sa bay in manga ipun ku yaun. Na umi ka in lupa ini kahinang sin Allah batu. Na biya' ini kapagpatindug mu sa bay mu. Biya' ini kahinang mu pa CR, batu. Allahu Akbar. Malaingkan sarang-sarangi kalunuk niya. Kalutun mu, ay, magad siya. Allahu Akbar. Ha? Tanuman mu. Na marayaw tuud in pagtubu sin manga durian, manga suwa. Allahu Akbar. Laung sin Allah, para kanyu yan. Para kaymu tuwan. Hangkan na, alhamdulillah. Three. Mayta' mag-alhamdulillah kita? Dihilan kita sin Allah sa agama ha karidaan niya. Kaya sin Allah pasurun kaniya duun sa katedral yaun. Pasulugun kaniya sa krus. Mas manga bright pa sila, pasal manga degree. In kaw wayruun degree mu, malaingkan dihilan ka sin Allah sa agama mabuntul. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Amuna yan in sikretu sin pag-alhamdulillah kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Piyudji mi Allah, mayta', dihilan kaniya sa wayruun price. Di' mu kayaran bayaran, di'. Upabayaran sin Allah in hinang mu, kiyahinang mu manusiya', unu makaya mu? Maski na amu ini hambuuk mata yan, milyun in halga' niya, ubihun mu. Allahu Akbar. Hambuuk hadja ini butang sin Allah sa baran mu kidney. Pila in price niya? Pila in price niya? Kadtu kamu sa hospital, pila in price niya? Amu ini sambihan in kidney mu yan. Ubus in kidney mu yan 24 hours nag-andar. Libre, wayruun bayad mu bill. Allahu Akbar. In dugu mu yan. Marayaw tuud hipagsambi-sambi niya. 24 hours marayaw tuud. Kadtu kaw sa amu ini hospital yaun na unu ba yan, magkuan yan sa dugu. Unu ba yan? Ha? Mag-dialysis. Maglipid sa dugu mu. Pila in hangka dialysis ibayad niya? Pila ibayad niya? Allahu Akbar. Kada simana, madtu. Para hadja malimpi in dugu niya. Laung sin Allah, aku laung sin Allah, way ta kaw piyabayad. Pila tahun na. Allahu Akbar. Way kaw piyabayad sin Allah. Hangkan yadtu, alhamdulillah. Hangkan in manusiya', ari magsambahayang. Di' sumabut sa alhamdulillah, way sipug. Wayruun sipug niya. Allahu Akbar. Di' niya mapikil in ulung sin Allah kaniya hinang manusiya' marayaw. Dihilan sa katan kailangan niya ha dunya. Allahu Akbar. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Pasal laung sin Allah, ikaw in espesyal, piyapanjari ku, in katan-katan makhluk piyapanjari ku pa dunya, magsirbisyu kaymu. Maskin malaikat, espesyal piyapanjari sin Allah, kari sahaya. Malaingkan laung sin Allah, magsirbisyu kaymu. Kiraman, sirbisyu. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Amu in meaning sin alhamdulillah. Hangkan na in Qur'an, yari kitaniyu bihaun nag-explain. In number one a purpose, supaya sumawa, tumarang in panghati mu pa nagpapanjari kaymu. Amu in laung sin bahasa Arab, ilmu tawhid. Supaya sumanyang, muntul, kumusug in panghati mu sa tawhid. Unu in tawhid? Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Tu! Unu in nasabbut natu', duwa lang ikawaun natu'. Tu! Supaya sumawa tuud in panghati mu sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Supaya sumawa in panghati mu sa adlaw kiyamat. Sabbut ku kaniyu kabi in tumagna' in adlaw kiyamat, pagsakratal maut. Sumunud in pagsud mu pa pakuburan. Amu in adlaw kiyamat. Na supaya sumawa tuud in panghati mu, sa unu in maytabu kaymu sa pagsakratal maut. Unu in maytabu kaymu ha lawm sin pakuburan. Unu in maytabu kaymu sa gumuwa' na kaw sa pakuburan. Amu in laung niya adlaw kiyamat. Apabila sumawa in panghati mu pa Allah, sumawa in panghati mu sa adlaw kiyamat, mura-murahan, maluwag in parsababan na kasurga' mu. Maluwag tuwan, Allahu Akbar. Mayta', in kamatauran na parsababan a pakamaasiyat in manusiya', malamma in panghati sa adlaw kiyamat. Blurred. Blurred in panghati niya pa adlaw kiyamat, in manusiya' magmaasiyat. Ya, kami ka masawa. Laung niya, di' pwede laung niya ka managut aku sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Di' pwede laung niya ka sumud aku sin Allah, adlaw kiyamat. Di' na aku makahinang. O kaya pasal sin blurred. Kulang, laung niya magtawbat man. Allahu Akbar. Okay, ah? Yadtu duwa in kahanda', ini para sin Allah in Qur'an mari katu'niyu, supaya sumawa in panghati kaniya. Hati niya ilmu tawhid. Ikaruwa niya, supaya sumawa in pangirab natu' sa adlaw kiyamat. Ini manga kahanda'. Bukun in amu ini kahanda' in basahun sa patay. Allahu Akbar. Bukun in kahanda' basahun niya supaya kapalakpakan. Oh, namula na in taynga niya iban manga mata niya. Ka piyakusug in tingug, piyarayaw. Miyapalakpakan ka marayaw tingug, bukun in kahanda' sa Qur'an. In kahanda' sa Qur'an ingatun. Allahu Akbar. O manga biya' na, labi-labi na dapit pa Maguindanao. Allahu Akbar. May magmusabaka. Siyu in makusug in tingug iban siyu in marayaw. Namula na mami nagbasa ini, nagpalakpak in aku laung niya, maringkat in tingug. Na. Allahu Akbar. Okay. Yadtu. Na laung sin Allah, وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها. Sabunnal-bunnal piyaturun sin Allah kaniyu in Qur'an. Kaya, manga hukuman, manga ilmu tawhid, manga unu-unu, manga bayta' sin Allah, manga history ha lawm sin Qur'an. Malaingkan laung sin Allah in manga tau munapik. Munapik. Sumpat na isab sin history ka munapik ha. Apabila karungugan nila in Qur'an, يكفر بها. Sulangun nila. يكفر بها. Sulangun nila. Way ra sa yan. Way ra sa nakatisting madtu. Allahu Akbar. ويستهزأ بها. Mag-uju-uju pa. Bukun hadja sulangun, awn pa maniyu-tiyu mag-uju-uju. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukun pa, di' pa siya makuntintu sa sumulang, awn pa pakapin insultu. Yan ini style sin munapik. Insultu. May, manga tau sa masjid yaun sa piyapi, nagpe-pretend sa manga maingat magdungug sa kuwan, way ra puus niya. Munapik kaw. Kaya, na unu laung sin Allah, apabila kitaniyu kan makakita' sa biya' yadtu manga tau, sumulang sa kitab, manginsultu sa agama. Duwa, sumulang, manginsultu. Unu in hinangun natu'? Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, فلا تقعدوا معهم. Mismu Allah, ibut-ibut kaymu mu'min, Muslim, ayaw kaw maglingkud madtu sa harapan nila, ayaw. Ikaw. Ikaw, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Umika in feeling mu, hati na biya' in huna-huna mu, di' mu sila makaya. Ha? Insultun ka nila, na laung sin Allah, ig. Ig kaw laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, ha? Duun na kaw na isab, in original mu'min, apabila makakita' sa area sin maasiyat, miig siya. In mu'min, apabila makita' niya in area pagmaasiyatan, lawagun niya in pamalabaya, miig siya. Jadi. In munapik, oo, ganahan tuud magdungug. Insultun in agama Islam, laung niya bunal. Allahu Akbar. Lumamud pa manginsultu. Allahu Akbar. Bukun makadipinsa, kagam. Lumublub. Matari kabakan natu' biya' na. Way man laung niya in manga ulama, bihaun na magdarawa, way puus, manga Wahabi. Tadi, yan. Na apabila ikaw na isab ini, kaingatan mu isab sin munapik, kamagin, bunal, bunal sa, bunal. Kaingatan mu in mu'min, kamig. Apabila di' siya makakaya, mig. Amu yadtu in? Na laung sin Allah. حتى يخوضوا في حديث غيره. Malaingkan laung sin Allah, apabila makita' mu pindahun nila in bichara, bukun insultu sa agama Islam, ha, pindahun nila bichara sa manga business, na laung sin Allah, maskin ayaw da kaw mig. Okay, mika insultu sa agama Islam, ikaw laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal di' kaw mig, dungugan in bichara sin Allah. إنكم إذا مثلهم. Di' kamu mig laung sin Allah, katahimik ka, maskin di' kamu magbichara, sibu' ra kamu. Hangkan na duun, tiyawa sin manga ulama. Apabila awn magsuysuy kaymu, akabi awn gi-rape niya babai, atawa awn gitakaw niya, laung mu bright kaw. Hati niya di' kaw maka-against. Masuportahan mu pa, sibu' kamu sa kasu. Sibu' kamu sa kasu, in nanakaw yadtu atawa nang-rape, ikaw anak iyan sa laung niya, bright. Sibu' ra kamu sa kasu. Sibu'. Allahu Akbar. So, pamaun bagay mu. Nang-rape, nanakaw, kabi. Pagbak niyu, laung mu, pare, medyo awn sinta bihaun, kanang hold up aku. Na laung mu, Bright kaw tuud, hati niya maingat kaw mangawa' sa sin. Way niya kiyarungugan kaymu in advice, bukun marayaw hinang yan, bini, bini. Kagam ku naka-support, pare, dili aku sa manga hipagkapi. Sibu' kamu sa kasu, in kasu sin siya yadtu mismu nanakaw, nang-hold up, 1 million ikaw, 1 million da isab. Wayruun diperensya. Yan in hukuman sin agama Islam. Allahu Akbar. Pare, gi-rape ku kabii ini babai yadtu. Ala, bugyang tuud laung niya. Laung niya matinik kaw, usug matinik. Sibu' ra kamu sa kasu biya' kay biya' da isab kaw naka-rape. Apabila di' kaw makarihil sa, pare, bukun marayaw yan. Abu, datungan mu sa adlaw kiyamat yan. Mangiya hinang in manga biya' yan. Di' kaw makabiya' yadtu. Allah. Payta' yadtu. Pasal mabuga' kaw kabagay mu. Tanisibbit niya. Ha? Hangkan na laung sin Rasulullah, subay pi'un niyu in bagay. Pasal in bagay marayaw, al-jalisus salih, tū in makawa' mu. In jalisus su', in bagay mangi', duwa in makawa' mu. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, لا تصحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. Laung sin Rasulullah, ibut-ibuta, ayaw kaw magbagay, ya tabi na baraiman. Iban ayaw mu ipakaun in usaha mu, ya sa tabiya' na manusiya' miyumuga pa Allah. Tumtuma niyu, ha? Ayaw laung niya magbagay, ya sa tabiya' na awn buga niya pa Allah. Ayaw mu ipakaun in usaha mu, halal, ya sa tabiya' na baraiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis sin Rasul yan, ha? Unu in makawa' natu' sa bagay marayaw, tulu. Ini sample sin Rasul bagay marayaw sa biya' nagtinda sa perfume. Biya' nagtinda sa perfume. In nagtitinda sa perfume, apabila sumuud kaw duun, tulu, di' na kaw maig sa tulu usaha. Ika number one, dihilan ka niya libre. Allahu Akbar. Gift, libre. Okay, okay. Uri kaw niya dihilan. Mikaun sin mu na makabi kaw. Pabi aku kunu' duun sa perfume maskin asi bilang. Mikaway sin mu. Di' ka niya dihilan sa gift. Pinakamababa makawa' mu sa bagay mu marayaw. Na biya' simud kaw sa nagdagan sa perfume. Makahamut kaw sa? Mahamut. Mahamut mu, mahamut. Allahu Akbar. Yadtu in makawa' mu sa pagbagay sa manusiya' marayaw. Unu in meaning niya? Makakapi kaw sa hinang niya. Okay? Uri kaw makakapi na awn niya tu siya mismu in magdaak kaymu. Sabi ini hinang pare. Kaya, uri na kaw rakun. Maatud mu in manga lihuk niya, manga addat niya. Marayaw kaymu in manga addat niya. Apabila na isab in mapi mu bagay sindikato mangi', na di' na kaw maligtas sa duwa. Pasal laung sin Rasulullah, in bagay mangi', na biya' kaw simud sa maghinang sa amu ini kuwan yaun, amu ini biya' pundag yang pundag, ha. In maghinang sa pundag yaun, di ba? Magsalasal, ha? Ya. Na in manusiya' simud sa amu ini maghinang sa magsalasal sa manga pundag yaun, duwa lagi situation niya. O bukun kapiksikan in bagyu niya sin kalayu', masunug, in, hati niya mabusut in bagyu niya. Pasal kapiksikan sin kalayu'. O di' kapiksikan, makahamut sa di' niya kabayaan abahu'. Allahu Akbar. Makahamut sa di' niya kabayaan abahu'. Yadtu example sin Rasulullah sa pagbagay ha marayaw iban mangi'. Okay, okay, ha. Hangkan laung sin Allah, unu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha, فلا تقعدوا معهم. Apabila makakita' kamu sa manga manusiya' nagpunpun, in history nila panginsultu sa agama. Panginsultu sa agama. Mataud mabiya' magpunpun, ha. Manginsultu sa agama. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلا تقعدوا معهم. Lawagan niyu in pamalabay, di' kamu makalingkud duun, makaig kamu. Ayaw kamu laung sin Allah magsambul, ayaw kamu maglingkud duun. Ha, حتى يخوضوا في حديث غيره. Ya sa tabi' laung sin Allah, pindahun nila in amu ini topic nila. Sa' bukun topic sin pangintutu ha agama Islam. Topic sin negosyo atawa unu duun, na laung sin Allah, "Uy, rangi' in yari kamu mig." Ya, balikan ku ha, in nakawa' natu' duun. In manusiya' maglingkud sa kiyarungugan niya in manga tau nanginsultu sa agama Islam. Ubus di' maka-react. Maskin way hibuk mu, lamud kaw sa kasu sin nanginsultu sa agama Islam. Lamud kaw. In kasu sin nanginsultu sa agama Islam, 1 million, in ikaw 1 million da isab. May way man aku naghibuk, ustad. Way bichara ku, huun. Malaingkan yaun ka sa area. Yaun ka sa area, sin paghinangan sa mangi', lamud kaw. Allahu Akbar. Hangkan na, laung sin Rasulullah, ادرءوا الحدود بالشبهات. Unu in subhat? Di' pwede in ikaw, ustad, maglingkud kaw sa lamisahan sin naghubugan. Way man aku laung niya iminum, ustad, inum ku hadja kape, lamud kaw. Lamud kaw, Allahu Akbar. Hangkan na sa agama Islam, apabila sakatan sin kuntra sin amu ini manga tau, nagparang sabil. Na, limabay, in amu ini sakatan sin kuntra sin nagparang sabil. Awn duun ustad. Nagkukupiya, in hukuman sin agama Islam, ilamud mu patayan. Way dusa mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala madamay. Pero dusa mu sa, madamay ustad. Katalibagbag mu ustad, mayta' limamud ka duun. Kay ngatan mu in kuntra sin agama Islam, mayta' limamud kaw. May ustad, ikhlas tuud in atay niya. Nasagkaw lang siya. Okay lang. Ha adlaw kiyamat, in aturun sin Allah amu in niyat niya, tuud ikhlas niya. Isi-separate sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan sa dunya, wayruun isi-separate sin bala yaun. Allahu Akbar. Kaya, critical tuud manga tuwan in lumamud kaw sa hinang di' kabayaan sin Allah. Critical tuud. Pinaka-critical, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ha? Magpunpun, magmarites. Aw, ganahan ka tuud magdungug, way man aku limamud, ilamud kaw. Lamud kaw sa dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Hangkan na, majaga kitaniyu manga amu ini miyamagad sa pag-agama sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Magjaga kitaniyu. Pasal maluhay tuud magkangi' in pag-agama natu'. Uri natu' kaingatan, ha? Ngatumtuma niyu tuud. Okay. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk da in tipunan niya area sa tau munapik iban kapir. Hambuuk lang. Unu yadtu? في جهنم جميعا. Idasuk sila katan sin Allah sa naraka'. Bali nakawa' natu' na isab, in amu ini nagmuslim-muslim yadtu, na mas critical in kanaraka niya. Mas masahul in kanaraka niya sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Kaya, bali nakawa' natu', in pinakamababa' martabat sin naraka', amu ini kiyabutangan sin amaun sin Nabi Muhammad si Abi Talib. Pinakamababa' in darajat niya naraka'. Malaingkan way na kaya sin Nabi Muhammad magpaguwa' sa naraka' pasal wala' nakalapal sa La ilaha illallah. Malaingkan pasal sin power niya pa Allah, na laung sin Allah, ibutang natu' sa pinakamababa' in martabat niya naraka'. Unu? Di' na sunugun. Malaingkan hinangan sapatos, made naraka'. Sapatos made naraka'. Hati niya amu ini baga sin kalayu yaun, na amu yadtu in kurung sin manga malaikat, hinangun sapatos niya. Ini pakita' sin Allah kāku' laung niya in amaun ku, ka ini pasulug. Isulug mu, testingan, testingan natu' isulug. Pagsulug niya laung sin Nabi Muhammad, pagsulug sin sapatos niya, miyukal in utuk niya. Amu yadtu in pinakamababa' martabat sin naraka'. Sapatos, aka dayn sa kalayu sa naraka', pagsulug sin amaun sin Rasulullah, nagbukal in. Allahu Akbar. Biya' ini pasu. Sapatos miyukalin. Allahu Akbar. Na biya' rin, na in amu ini, bukun na sapatos. Dangdang na. Allahu Akbar. Ini atu sapatos lang. Allahu Akbar. Hangkan na kada kitaniyu makaubus magsambahayang, unu in duwaa natu' yan. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة الممات والمحيا ومن فتنة النار ومن فتنة المسيح الدجال. Allahu Akbar. Mahunit in naraka, tuwan, mahunit. Mahunit in naraka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In naraka sin Allah, in power niya, 70. 70. Laung sin Rasulullah, 70 in power sin naraka. Kiyawa' sin Allah in hambuuk, ini kari pa dunya. Amuna ini ipaglutu natu', manga sunuk, ipagdangdang. Amuna yan, hambuuk yan. Okay, ha? Aturan niyu kunu' in pasu. Pagdatung pa adlaw kiyamat, awn pa 69 na nagtatagad. 60. Bali, in discuss sin manga ulama, unu in maluwag, naraka atawa surga'? Discuss sin manga ulama yan. Awn manga ulama, mas maluwag in naraka dayn ha surga'. Biya' diin, biya' diin, biya' diin. Hadis sin Rasulullah. Katan tubu ni Adam, kada 1,000, hambuuk lagi' makasurga'. Kada tubu ni Adam. Laung sin Allah, "Adam, pasura na in manga apu mu, manga pamilya mu sa surga'." Laung sin Adam, "Ya Allah, pila?" Laung niya, "Kada 1,000 hambuuk lang." In meaning niya, 999 naraka. Allahu Akbar. Matarang, ah. Aturan niyu kunu' dunya, unu in mataud. Wala' miyamagad sa Allah. Allahu Akbar. In miyamagad pa Allah, maniyu-tiyu. Na bukun pa katan makasurga'. Kamataud sindikato, mataud bid'a. Allahu Akbar. In tau magbibid'a, naraka. كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Laung sin Rasulullah sallam. Katan manusiya' magbibid'a naraka. Allahu Akbar. 999, mismu laung na mayta', naraka. Hambuuk lang in maka. Bilanga laung sin Allah, Adam, in pamilya mu, kada umabut 1,000, kawa'i sa hambuuk, amu in makasurga'. Allahu Akbar. Na amuna ini in piyagmuhut-muhutan natu', makalinya kitaniyu sa hambuuk yaun. Allahu Akbar. Ya Allah, ilinya kamu hambuuk yaun. Allahu Akbar. Na, in manga Christian, manga Yahudi, tubu ni Adam. Tubu ni Adam. In hadis yan bunnal. Atura kunu' in katedral yaun, kada Ahad. Pila nagpangkat. In katan yaun, matay sila duun naraka. Aturan niyu kunu' in Pilipinas, unu in mataud. Pila ka percent da in Muslim? 9 million, 90 million in Pilipinas. Pila ra percent Muslim? 1,000 laung sin Allah, kawa'i sa hambuuk makasurga'. 999 naraka. Allahu Akbar. Amura kuman in dayaw sin parasahan natu'. Namayta' in Nabi Muhammad. Di' kamu mabaya' sa one third kamu sa surga'. Laung sin manga sahaba, "Allahu Akbar, mabaya'." Laung sin Rasulullah, "Di' kamu mabaya' sa one half?" "Allahu Akbar," laung sin manga sahaba, dipis. "Di' kamu mabaya' sa pabila in surga' kabahinun sa makaupat?" Tuud kabahin in umat ku. Allahu Akbar. Ampa siya namayta'. Palinyahun na in tau surga', in linya nila 120 kasab. Katan-katan makasud pa surga', linya. Luminya na in tau sin linya nila laung sin Rasulullah, 120. Kaingatan niyu laung sin Rasulullah in umat ku duun sa 120, 80 kalinya. 80 kalinya umat ku. Allahu Akbar. Pila ra in manga dayn kani Adam, kani Isa, anak kalinya, pila ka percent lang. Duun na sila nagsama-sama sa pila? 40 kalinya. In 40 kalinya yan, duun na in umati Adam, umati Ibrahim, umati Nuh, umati Musa, umati Lut, umati Yunus, Ayub, Ibrahim, duun na sa 40 yan. Malaingkan laung sin Rasul in umat ku, 80. Allahu Akbar. Hangkan yadtu nag-declare in Rasulullah, "كل أمتي يدخلون الجنة." Katan-katan umat ku laung sin Rasulullah, surga'. Katan, surga'. إلا من أبى. Ya sa tabiya' di' makasurga' siyu di' mabaya'. Hadis. Laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, siyu in abnormal yan na di' mabaya'? Mayta' pa di' mabaya' sumud pa surga'?" Laung sin Rasulullah, "من أطاعني دخل الجنة." Siyu in sumingud sa pag-agama ku, magad sa aturan ku laung sin Nabi Muhammad, amu in surga'. ومن عصاني فقد أبى. Siyu in di' magad sa aturan ku laung sin Rasul sa pag-agama, amuna yan in di' mabaya' sumud pa surga'. Allahu Akbar. In meaning niya, wala' miyagad sa aturan sin pag-agama sin propeta. Hangkan na si Abdullah bin Umar, awn kiyarungugan niya, umat Muhammad. Aching! Tigin, "Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Laung sin Abdullah bin Umar, amu ini, hambuuk ulama sin sahaba. "Shh! Wala' kimugdan. Wala' kimugdan. Wala' nakaraak sin Nabi Muhammad in mag-aching kaw, magsalawat kaw. In nakaraak hadja sin Nabi Muhammad apabila mag-aching, alhamdulillah. Wala' niya nakaraak in magsalawat kaw." Taniyu ah. Kiyarungugan sin ulama, si Abdullah, anak hi Umar. Nag-aching, "Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Wala' kimugdan. Mayta'? Wala' nakaraak sin Rasul mag-aching kaw, sumalawat kaw. In nakaraak niya lang, "Alhamdulillah." Mayta' giyanapan mu? Ngaturan in Nabi, "Awn na, mabanu siya. Pagbang pa." Allahu Akbar. Di' magbang, di' makabasa sa ayat. وكبره تكبيرا. Allahu Akbar. Na. Oh, nakasindikato. May ustad, Qur'an man in biyasa namu'. Huun, Qur'an. Malaingkan, wala' nahinang sin manga sahabat sin Nabi Muhammad, wala'. Hangkan na kailangan tuud da. Mayta' ini, in hinang natu', magad kitaniyu sa pag-agama sin manga sahabat, mayta'. Pasal na solid in subagan iban sadrupan. Wayruun pinakamarayaw in pag-agama niya. Kimugdan, ya sa tabiya' Nabi Muhammad iban manga sahabat niya. Wala' na. Allahu Akbar. Way na pinakamarayaw in pag-agama. Kimugdan in pag-agama. Ya sa tabiya' na pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahabat niya. In baraakal manusiya' bukun tuud bagbag, na duun kumapi. Bukun kumapi sa kamaasan. Allahu Akbar. Na solid kitaniyu. Sa' خير القرون قرني, in pinakamarayaw pag-agama laung sin Nabi Muhammad, timpu ku. Sumunud, timpu sin manga sahabat ku. Kaingatan mu, in amu in pinakamarayaw. Apabila baraakal kaw, duun kaw sumingud. Kaingatan mu, mika tulibagbag in akal mu. Laung niya kamaasan, tulibagbag kaw. Allahu Akbar. Practical hadja. Laung sin bilikan, very simple. Allahu Akbar. Ha? Ayaw na aku mag-agama sa dugaing pa, lawaga hipag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba. Hangkan na nakapila na kabayta' sin Nabi Muhammad, إنه من يعش منكم بعدي. Apabila laung sin Rasul kakaabutan pa sin umul niyu, in uliyan sin kamatay ku, iban kamatay sin manga sahaba ku, makita' niyu hipag-agama, akulul-kurul. Faction-faction. Mataud ginisan. Makita' niyu laung sin Rasulullah. Laung sin manga sahaba, apabila humaba' in umul namu' ya Rasulullah, mag-unu na kami supaya kami di' madamay? Na laung sin Rasulullah, عليكم بسنتي. Lawagan niyu in pag-agama ku laung sin Rasulullah. Iban pag-agama sin manga sahaba ku, supaya kamu di' madamay. Allahu Akbar. Na, sawpama awn manga ulama dumatung mari kātu'niyu, magmaulud. Hambuuk lang i-question mu. In yan nahinang, nahinang ba sin Nabi Muhammad iban manga sahaba? Question. Maya wala'. Malaingkan awn dalil niya sa Qur'an. Maya unu? Rahmatan lil alamin. In Nabi Muhammad ulung sin Allah ha dunya. Kailangan pistahan. Baytai na isab. Hisiyu in nauna kiyaratungan sin ayat yan? Ikaw atawa manga sahaba? Okay, okay. Hati niya, mahantap pa pagbichara. Maya in manga sahaba. Mayta' yadtu wala' kiyatapsiran sin manga sahaba, sa' biya' pagtapsir mu yan. Kaunun ba sin akal natu' in ikaw bright ha manga sahaba? Kaunun ba sin akal ta in mas masawa in panghati mu pa agama kaysa manga sahaba? Ikaw Pilipino lang, bukun kaw bahasa Arab, bukun kaw Arab. Allahu Akbar. Apabila lumikay-lumikay, na laung mu saytan kaw. Yadtu na lang in kahupuan niya. Allahu Akbar. Pasal katan-katan magdarawa, awalan niya magad sa pag-agama sin Nabi Muhammad. Tumtuma niyu, ha? Shortcut ini. Katan-katan magdarawa sa agama Islam, awalan niya magad sa agama sin Nabi Muhammad, saytan. Paskin naguyud pa pungut niya pa lupa, saytan. Allahu Akbar. وعلى كل, tingug Rasul, وعلى كل سبل منها شيطان يدعو إليه. Magdatung in agama Islam, ma-faction siya 73. 73. Hambuuk na laung sin Rasul in kimugdan. In 72, faction yan, 72. In katan faction, awn ulama niya saytan. Bukun aku in namung, ha, Nabi Muhammad. وعلى كل سبيل منها شيطان. Hadith. Lawagan in hadith yan. Kaya nakasulat in laung sin Rasul, saytan. Allahu Akbar. Dungugan in bichara sin saytan ha manga ulama. Dungugan niyu. Bukun katan-katan way nahinang sin Nabi Muhammad bawal. Hati niya ipanglinlang nila sa manga manusiya', manga sibilyan. Hey, bukun katan-katan way nahinang sin Nabi Muhammad bawal. May unu in sample mu, Ustadz? In Nabi Muhammad wala' nakasakat sa jeep. In Nabi Muhammad wala' nakasakat sa plane. In Nabi Muhammad wala' naka-lecture sa blackboard. Saytan, dungug kaw. Kaya, in agama, ready-made. Ready-made, di' pwede mag-imbento kaw sa agama, pasal mahinang kaw saytan. In parkala' sin dunya, ikaw laung sin Rasulullah in maingat, katan-katan makabagu sa dunya, na atura, umi ka makarihil karayawan sa agama mu, kawa', umi ka makakangi sa agama mu, ayaw. In manga blackboard, iban manga jeep, iban unu-unu manga parkala', manga mic, manga cellphone, way labut niya sa agama yan, para yan sa dunya. Para sa dunya. Okay na pasal sin saytan, na inipasuk niya in amu ini dunya sa agama. Subay laung niya si Ustadz Muslimin yan, may igiit niya in subay agama sin Nabi Muhammad, na di' magsamin. Kay Nabi Muhammad way nagsamin. Saytan kaw. Allahu Akbar. Mayta' inilamud mu in dunya sa agama? In samin bukun agama, dunya. Allahu Akbar. Atura kunu' in manga naghinang sa amin yaun, unu in niyat nila, agama, dunya. Allahu Akbar. Hangkan yadtu in manga saytan, na di na sumakat sa jeep. Pasal laung niya, in yan laung niya bid'ah. In Nabi Muhammad, way nakasakat sa jeep. Na dayn sa ilang harap pa pag-iwan nagpanaw. Allahu Akbar. Yari sa Piapi, namalingki sa Bangkiruhan, miyanaw. Mayta', in jeep bid'ah. Oh, nakatulibagbag laung sin Allahu Akbar. Pag-agama. Humati kitaniyu sa agama natu' supaya kitaniyu di' mahinang saytan, ha. Tumtuma niyu. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Intadir ya Sheikh, intadir ya شوية. Mungkin ba'dal isya, mungkin ba'dal isya, insya Allah terus. Punga ba, punga, punga.